Okulondoomvera tikulandireni pano pa Nyasa VoiceBox platform imene timapereka kwa Malawi osiyanasiyana kuti azitha kuyikapo maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe bwino ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo pamene pa chizungu timati politics, good governance and the rule of law. Nthawi zambiri timakhala kukumbutsani kuti Nyasa VoiceBox ndi malo amene sitimasankha mbali, sitimasankha chipani, ndiponso sitimayikira kumbuyo mtsogoleri wina aliyense pandale. Timangopereka mwayi kwa inu Amalawi kuti ngati ndikuchemerera mtsogoleri muchemerere, komanso ngati ndikutsutsana ndi ulamuliro wa mtsogoleri aliyense mutsutse. Chimene mafuna ife pano ndikuti tonse tikhale anthu aulemu osanyozana chifukwa kuti aliyense ali ndi maganizo ake amene atha kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo pamene timati the development of politics, good governance and the rule of law. Ndiye lero tabwera ndi mawu a bambo Ben Longwe. Ben Longwe ambiri timadziwa kuti ndi mmodzi mwa anthu omenyera maufulu kuno ku Malawi amene amakhazikika nthawi zambiri mu dziko la South Africa. Koma mukunena kwawo iwowa abwera mdziko muno la Malawi ndipo akulankhulira mu audio yawo yatsopano ali ku Malawi konkuno imene akhazikika kwambiri pa nkhani yakuti anzawo omenyera maufulu asiye mchitidwe omakamba nkhani zopanda umboni cholinga chake kuti angonyozetsa mtsogoleri kapena angonyozetsa utsogoleri wa MCP umene ukutsogoleredwa ndi olemekezeka bambo Lazarus Chakwera. Or in English, you should stop propagating propaganda which is designed to tarnish the image of His Excellency the President Dr. Lazarus Chakwera and his MCP-led administration. Makamaka iwo akambapo nkhani za njala kuti activists ambiri akhala kalikiliki kunena kuti mdziko muno muli njala, koma iwowa akuti ayenda ndithu kuchoka Central Region yonse mwa mawu awo ati Central Region yonse akuti wayenda afika pakanengo afika kwa Jenda afika chako Kasungu uko ndipo aona kuti iwo chimanga ndithu chikukula bwino. Ndiye ngati pali mavuto ena za njala amene omwe alipo panopo koma tikupitako anthu akakolola mavuto amenewa sikuti akhalapo penipeni. Ndiye akupempha ma-activists anzawo komanso a Malawi at large kuti tikamakamba zinthu za ndale kapena kuti kutsutsa ulamuliro tizitsutsa ulamuliro koma tili ndi umboni okwanira, samangotsutsa for the sake of kutsutsa ulamuliro. Ndiye mwachizolowezi tikupemphani kuti mukhale nafe pamene tikhale tikumvera audio ya a Ben Longwe imene akunena kuti imene ikuoneka kuti it's supporting kwambiri chipani cha Malawi Congress Party ndi olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera. Ndiye tikhale limodzi kuti bambo Ben Longwe afuna atiuze zotani, ndiponso kumapeto mwachizolowezi tipemphani kuti muyike ndemanga zanu kapena kuti maganizo anu in the comment section below. If you are just joining us, this is Nyasa VoiceBox, the platform designed to give you a chance to voice out your opinions on Malawian politics, the rule of law and good governance. If you're new here, please consider subscribing to the channel and we will see you at the end of the video. Tikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 4 February 2024 and it happens to be on Sunday while my time says 56 minutes after 20 hours which is 4 minutes to 9 mchigawo chimene cha usiku ndipo mu studio muno muli ndine Ben Longwe. Akuluakulu olondiri pa maliro koma ndi kutsatira mwachidwi zinthu zimene zikuponyedwa pa social media. In a Ben Longwe, I have to confess kuna kuti I have discovered kunena kuti zimene timayankhula pa social media zina mwa izo sizowona. Ndinene zimenezo lero. Zimene zimayankhulidwa pa social media anthu mumakonzekera kuti mumve zinthu pa social media. Zambiri mwa izo sizowona. Lero ndabwera ndi ma references okuti ndikuonetseni. Pakati apo panatuluka propaganda yonena kuti Ben Longwe analanda mkazi wa mwini ndipo mwini wakeyo akumufunafuna Ben Longwe panopo tikunena pano Ben Longwe afuna kuthawa kupita ku Malawi. That was spoken on a social media. Inawanda pa social media Ben Longwe akuti wathawa akufuna kuthawa ku South Africa chifukwa chona kuti walanda mkazi wa mwini. Few days down the line kukukatuluka ina akuna kuti Ben Longwe akupita ku Malawi akufuna ka join Malawi Congress Party.
inu ya Malawi nonse pa social media munamva zimene zikuyankhulidwa. Charles Ben Longwe sipanadusenso nthawi sipanathe mwezi ndi January yemweyu motsatana. January yemweyu wapitayo motsatana. Ben Longwe afuna apite ku Malawi akajoine Malawi Congress Party. Mwayiona ameneyo. In that manner ndinayankhako mmodzi mwa iwo amene ali antanyiwa. Ndinayankha chifukwa mu message mwa amati imene ndi breaking news. Ndipo ananyoza azibusa ndikunena kuti ife azibusa timatukwana. Fine. Komano mene mukuonera zinthuzi anthu asatukwanidwe. Amalawi anzanga mukamaona mukapena mukamamvera ma propaganda zingati amenewa. Anthu asakuyenera kutukwanidwa. Number 1, akunena kuti Longwe akuthawa ku South Africa chifukwa kumene kuja analanda mkazi wa mwini wake. Palibe amene amathawa ku South Africa chifukwa cholanda mkazi. Ukamalanda mkazi umakhala kuti kuziwa mphamvu zako mene zilili. And South Africa ndi wankulu kopya. Ndona kuti kuthawa kuchoka ku South Africa sungathawire ku Malawi. Uthawira ku South Africa kongo chifukwa ndi dziko lalikulu kwambiri. Population imene ili mu South Africa ndi yambiri ndipo dziko ndilalikulu osati masewera. Sungaganize kuti andikupita ku Malawi ndi ukabisala. Malawi wake utipati. Mwayiona ameneyo. Posachedwa pompa ngati si dzulo. Antanyi wanatusa audio imene ndinayimvesera mwachidwi ndikumaliza sindimvera za antanyiwa. Komano dzulo namvera mwachidwi ndikumaliza ndikuzayambiraso ndikumaliza ndikumveraso ndikumaliza chifukwa kuti nimadziwa kuti lerolo mpato omvera audio imene sindiupeza chifukwa chona kuti tinali ndi burial service lerolo yankulanga. Okay? Nkati mwa voice note imeneyo munatuluka statement yonena kuti akabambe akufuna kuphedwa. Akondwani na nkhumwa ndi Chakwera akonzekera zida zoopsa kwambiri zimene akugula kati kwa zune sata afuna aphere anankhumwa ndi a professor atapitwa Mtalika. Ndili pomwepo ndifunse kaefunso. Ndi zowona anankhumwa ndi a Dr. Lazarus Chakwera akufuna kupha kabambe. On what good grounds yomphera kabambe? Akabambe alakwachani dziko muno kuti he deserve to die. A professor alakwachani dziko muno chokuti mpaka nakagulidwe zida zoopsa kwambiri. Muimvere audio ya ntanyiwa. Muimvere mwachidwi kwambiri. Anthu inu musamangomvesera zinthu kungomvesera ndikuzisiya. Muzimvesera mukamvesera muzitengapo mbali yoona. Muzimvesera bwino mwachidwi ndikuyambiraso ndikumvesera. Muzapeza kuti ma audios ambiri amene akuyankhulidwa muli ma errors. Ndi pamene madziwa kuti iyi ndi propaganda. Chifukwa amene nene ndikudziwira Chakwera is the state president of this country. He is ruling, he's on the steering wheel. Nde Chakwera kuti agule zida agwirizane ndi nankhu. Nde akagule zida akalimbane ndi kabambe ndi professor atapita Mtalika. Imene ndi propaganda yona kuti Chakwera atafuna kupha kabambe akhoza kupha bwino. Zimene zakhoza kuchita because he has all the powers. Ali ndi polisi yonseja ili manja mwawo as a state president. Amene amaperekawo ma orders ndiwo. Amene amasankha inspector general police ndiwo. So atafuna kuti achite zinthu, he can use the police. Mwayiona? Komanso Chakwera kapena kuti chipani cha Malawi Congress Party chili ndi mtakataka boys imene inapita kukaphunzira nkhani ya zipolopolo, mfuti, nkhondo kumene apolisi amaphunzirira. Moti atafuna kuti apange zimenezo zikhoza kukhala zosavuta ndipo maminitsi ochepa. Chakwera chipani chawo cha Malawi Congress Party chidakalibe ndi anthu amene amagwira ntchito as young pioneers
Malawi young pioneers. They are still there, those people. Ndi anthu ozindikira kwambiri anthu ena aja they were trained ku America, ena ku UK, ena ku Israeli, ena ku Russia, amapita maiko siyana odziwa nkhondo. Kumene amapita okaphunzira zimenezo. So pano Chakwera sangasweke mutu ndikunena kuti iyayi ndipite ndikagule zida zopsa kwambiri ndimugulire kabambe mdziko muno. Ndekuti Chakwera mutu wa usuku gwira. Imene ndi propaganda because Chakwera cannot do that. Olomwana wang'ono akhoza kumvera audio nduna kuti this is nonsense. Secondly, mu audio yomweyo munatuluka statement muimvesere bwino audio ya droid amene mulibe muitenge ndio ndikupasana authorization yokuti muimvere bwino. Olomutaimvera katatu akuti asilikali aku Malawi okwana 10 abwera ku Malawi akuchokera ziko lanji. Sisa pite mepo. Asilikali aku Malawi wo okwana 10 abwera ku Malawi akuchokera dziko lanji. My question. Dziko limene akuchokera asilikali aku Malawi wo ndi dziko lanji. Lonena kuti asilikali aku Malawi okwana 10 abwera mu dziko la Malawi. Okay? Abwera mu dziko la Malawi. Ku Kobe Barracks. Kobe Barracks ili kuzomba. Nde asilikali 10 a dziko la Malawi wo amene abweranso ku Malawi konko apanga mgwirizano ndi asilikali ena 10 aku Rwanda. Kuti azipha anthu mdziko muno. Guys, I think kuma panga research zinthu. Kuma panga research usana yankhule uzipanga kai research zimene kuyankhulazo. Ukamaliza kuyankhula inetu ndikamaliza kuyankhula audio yanga ndimayipanga edit. Ndimayimvera mwina 5 times anthu amene amandiziwa bwino ndimatha kuimvera audio yanga yomwe 5 times ndisanayi tumize kugulu. Ndikaona kuti pali ma errors ena ake ang'ono ndimasiya. Kuti those are just small errors. Aliyesa mbesesa pena ndimatha kulemba not this but this ndikutumiza. Komano kuonesa ma errors munthu kumaseka ekhamodio ndikumayankhula zinthu zoti zili paralelo. Asilikali aku Malawi okwana 10 abwera ku Malawi ndi anali ziko lanji. Akuchokera kuti. Ndi asilikali okwana 10 a dziko la Malawi amene afika mdziko muno akafikira ku Kobe Barracks ngati alendo koma dziko lili lawo. Imene ndi propaganda yoti aliyense aimvesese. This is a propaganda. Izi ndi zabodza. Zinthu zimenezi ndi zimene zikuchitika pa social media. Lero ndifuna ndikuuze nikuna kuti nthawi zina chifukwa chokhala maiko akunja kapena kunja kwa dziko la Malawi timalandira ma information amene ali abodza. Chifukwa chani anthu a opposition amakhala akuphika nkhani. Nde amayang'ana kuna kuti kodi oyankhula ni ndani. Ndi akapeza kuti kuli Longwe, kuli Ntanyiwa, kuli Boni Kalindo, kuli Richard Chimwemwe Mphepo, kuli Game Changer, Chikuni cha Usi, kuli wakutuwa. So they check that. Amene angaitenge nkhani indi ndani. Ndi amapanga propaganda ndi kukuponyerani kuna kuti mwampa zimene zachitika. Chifukwa kuziwa kuti wewe uthamanga ndi mabodza. Ndio mathamanga ndi mabodza. Ndi kumaipisa dzina la boma, kumaipisa dzina la Chakwera. Okay. Ma propaganda oyambira ndachulacha. Ona kuti ayi amene yi afuna kuthawa apite ku dziko la Malawi akajoine chipani cha Malawi Congress Party. Osati imene. Panopo Ben Longwe akukonzeka kuti athawe mu South Africa abwere ku Malawi kuno chifukwa chona kuti Longweyo amanyenga analanda mkazi wa mwini. Ine pa social media ndakhandu kunena phone yanga inabedwa. Mayona ameneyo phone yanga inabedwa. Manamba zamene magwisa ntchito anapangidwa hack. Facebook page yanga ndinanena kuti musapite ku Longwe Ben Charles. Mupite ku Charles Ben Longwe mundipeza. Koma ku Longwe Ben Charles mundipeza because that Facebook account was hacked. My email address zanga anali chifoti pa phone pamene nabedwa anali on. Mayona nde munthuja anayuza ma email address zanga aja ndikusintha ma settings.
a Facebook page yanga. Nde nonse amene mukundisaka ine ku Longwe Ben Charles ine kumeneko kulibe, pangani friend request ku Charles Ben Longwe, my name as it is. Mukona menepo? Now, pankhani zonse zima propaganda onsewa amene mukwamvawo. Nkatimo muli propaganda inayona kuti Yaya Chakwera akutenga ndrama, akumpasa zine sata, agule zida. Ndifuna ndikuzeni, mabodza si abwino. Ife takhala activists timayankhula zinthu zimene zili tangible. Zimene zizowona. Koma ta siya zimene zija ndikulengeza chifukwa chona kuti kulengeza kuti tasiya ndipo ine ndikunena kuchoka pasi pa mtima wanga zimene zo ndasiya. Okay, ndibwere ku nkhani ina. Ineyo ndili mdziko momuno. Ndaopsezedwa kunena kuti Ben Longwe omwe wotamanena kuti ndifuna kuthawira dziko la Malawi. Anati ndifuna kuthawira dziko la Malawi fa ndinanda mkazi wa mwini. Kenako iyayi Longwe akubwera ku Malawi akuzajoina MCP. Mayiona ameneyo omwewo akuyankhulanso kuna kuti iyayi kutekwa Redstone Mulo afuna agulitse a Ben Longwe. Kuteku Ben Longwe amangidwa akabwera ku Malawi kuno chifukwa chona kuti ende akabwera ku Malawi kuno Redstone Mulo alemera kwambiri. Ineto I don't care. Ndifuna ndikuze zimenezo. IMCP yatanimanga ine. Chifukwa ndinayankhula zolakwika. Nthawi imeneyo sinayankhule zabwino. Ndiye kuti iwo akundimanga pa zowona. Mayiona imeneyo pa zowona zake. Chifukwa ndiye kuti ndinalakwira. Ndiye kuti ngatiwo akuna kuti timmanga Charles, akumanga Charles pa zowona chifukwa ndinalakwira. Ndimanyoza, ndimatukwana, ndimankhula zinthu izi ndizi. Pofuna kukondolesa DPP. Ndizipani zina za opposition. Ndengati atanena chonde kapena tapanga upo umenewo. Ine am ready. Andimange. Koma what I'm saying here, nditawunikira pa zinthu zimene takhala tikuchita naona kuti timalakwisa chifukwa zambiri zimene zimayankhulidwa ndi mapropaganda. Ndena analowerera tiwonjezere pamene ine ndikuyankhula zizona ena kubweresa mapropaganda. Kukubera izi ndiye kumapezeka kuti akuyankhula izi modumpa akutelo maina anthu ena ake nomapezeka kuti akuonongeka. Now let me tell you, what is it that we are facing in this country? Ndi njala. Tikutereti njala. Ineyo ndabwera ndili mdziko muno la Malawi. I am here. Ndi mdziko la Malawi. Ndimene ndili paka ndali pano mdziko la Malawi. Ndili pa maliro. Mdziko la Malawi lo. Polowa mdziko ndalowa ndipo ndayenda chinthu choyambirira chimene ndapanga ndisanayambe kulira maliro. Ndikuyamba kuona mbewu mmene zikuchitira. Timamva kuti kuno kuli njala yoopsa kwambiri. Timamva zimenezo. Ndione kunena kuti anthu sadalime chifukwa fertilizer kulibe, ndione chimenecho. Ndayenda Central Region yonse apart from other regions like Salima ngatili Central Region sinapite kumene. Ndayenda Central Region yonse, Central Region kuzaphatikiza kuyambira chanichi kanengo mpaka kukasungu kukafika mpaka na kwa jenda kuona chimanga mmene tililibiriwiri maminda mwa anthu ndi zimene tikuyankhula zosiyana parallel to each other. Namba kuendera mbewu kuyamba sana nditume munthu sinayankhule kuboma sinayankhule kwa wina aliyense. That was the secret. Ndinangu wapempa ma brothers sanga mena ali nawo akulu Tiyeni sopano tione kuti mdziko munodi zimene tizikukambidwa pa social media ndi zowona. Ndifuna ndikuze na ntanyiwa chimangatu chikuchita bwino ndipo chikubiriwira osati masewera. Ndipo anthu ena amene chimanga sinachite bwino ine siningachite despise chifukwa mavuto amenewo amabwera tsiku ndi tsiku. Amabwera chaka ndi chaka. Ena chimanga chao chimachita bwino pompa, ena chao sichikuchita bwino pompa. Ena chimanga chao chopalira bwino chilibiriwiri, ena chimanga chao muli chile lokha. Chili pyu. Zimene zakhazi kuchitika zaka zonsezi. Sikuti zabwera chifukwa kuti Achakwera ali pampando ayi. Koma ine nditayendera ngati mukufuna
amene mumapanga makani ngati mukufuna take your car drive muyambire pakanengo pacha muzienda muone chimanga mukafike pa Lumbazi mukaduse Lumbazi uyo mukafike mpaka na Kasungu uyo mukafike kayankhamenya mukafike kwa Jenda mukaone chimanga mmene chabiriwira maminda moti pakanali pano ndifuna nditenge ma videos achimanga mmene chabiriwirira ndichitumize ndikatero choncho ndipite ku Southern region ndikatero choncho ndipite so ku Eastern region mdziko muno ndidakalimo muno ndimaganiza kuti ndikhala 3-4 days koma ndikuona kuti ntchito imene ndikufuna kuti ndigwire ndi yayikulu kwambiri ndikufuna kuchitisa manyazi makape amene amabwera ndi mapropaganda pa social media. I'm not saying kuna kuti anthu ena ake sizinaende bwino fertilizer anafika mochedwa analephera kugula ena ndrama anachepekedwa anamba kugulisa minda yawo ija nkhani vezu kuzidziwa komano kwa iwo amene alima ndi mtima wonse chimanga chachita bwino kwambiri ndipo chilibiriwiri palibepo chimanga chofira chimanga chilibiriwiri mmene ndikunena pano I communicated ndi DJ Chiso likuti ananduza kumene anali ndinafunsa tatiuze za kumene kokozi kuti banja kuti kunoto anthu anamba kudya mondoko ndikhoza kutengera Anderson video ndikutumizeni mu audio imene ndimpempha DJ Chiso atenge video ya chimanga chimene wachiona iye kumwera uko atitumize pa social media ineso nditengaso video kandiliti kandinkucha ndiponye pa social media tikufuna tiphwanye spirit imene imapita na isakaza mioyo ya anthu ena ndikumayankhula mabodza ine bodza mwa ine mulibe lero ndifuna ndikuuzeni mabodza anthuwo athapiti tikatero choncho tikafike kunchinji ndikafika kunchinji ndikatero choncho I will ask other guys to accompany me ndipite kunchinji tikaone mbewu za anthu mmene zikuchitira tipite kusalima tikaone mbewu za anthu mmene zikuchitira tikamapereka ma report kuti tupereka ma report tidziwe kuti atiauza Chakwera kuti abwana boma lakuti ndilakuti kuti mavuto kuli chilala zimene sizimalephera achimulenji ali vice president wa professor atapita Muthalika mu boma limene analitenga through TPEX 2019 kunali njala ya nyo kudowa. What did this government do? Anatenga chimanga chowola ndikumaka gawira anthu kuti azidya kunali njala somwe koma kuti timaiwala mwansanga kunali njala ndipo kudowako ife ya Malawi ndimbone achimulenji anapita kudowa ndikukapereka chimanga chowola koma imene sinali nkhani yoti kudowa kuli njala kapena kuti Chakwera anatenga dziko chifukwa chona kuti kudowa kunali njala ayi kapena chifukwa achimulenji anakagawa chimanga chowola kwa anthu amene ali ndi njala ayi sanapange zimenezo ndipo nkhani imene it was out of equation chifukwa ndi zinthu zimene zimachitika nthawi zambiri mu dziko la Malawi nthawi zina mvula imagwa bwino mbali zina zake madera ena ake mvula osagwa bwino mwina osagwa kumene kapena kugwa ndikukokolola nthaka yonse ndikukokolola mizi yonse ndikukokola ngakhale miyoyo ya anthu ndikatundu wawo like zimene zinatichitikira February and March last year about Cyclone Freddy. Mwayona imeneyo ndikuyankhula chimodzi ndipo chikuchoka pasi pa mtima amene muli mulilongwe tazungulirani mulilongwemo muone mmene chimanga chachitira ndi minda ingati imene chimanga sinachite bwino ndipo mukaona mukhala ndi mafunso ngati dzulo ndinali ndi mafunso kuona chimanga chomwecho chobiriwira china ndi chaching'ono chobiriwira bwino chikukula bwino koma chidakali chaching'ono china chobiriwira bwino koma chatusangayaya ndiye ndikumafunsa kuti kodi awawa mmene amalima anzawo anali ali kuti that is another question kapena awawa amene chimanga chawo chatusangayaya kapena kuti mwina Chakwera anachoka ku State House kupita kukalimira kukagwirira ntchito kapena Chakwera anakatenga akaidi kundende kuti akagwire ntchito munda umene kapena anakatenga polisi kapena takataka boys kapena Sunday boys
tiyeni mukalimeni kumene kuchi ndikapeza kuti chimanga chikusiyana china chimene analima Chakwerawo chakula chikutusa ngayayi chimene analima ADPPwo chidakali chaching'ono chili pansi ndimana kuti usogoleri ndoyipa ayi chimanga chimene chicha ching'ono chikukula bwino mwabiriwiri ndipo chimene ife tizipemphera m'dziko la Malawi ndiona kuti ife tigwesa mvula tizipemphera kwa Mulungu kumwamba asilamu ngakhala Khristu kuti Mulungu azigwesa mvula mu nthawi yachi koma zomabwera pa social media ndi ma propaganda njala iyi kumakakamula ife timakhulupirira kuti yazona chimanga msana lime ku Malawi koma nditabwera ndakhumudwa kopya ndipo ndifuna ndilowe mukulapa ndipinde mawondo ndimuza Ambuye kuti Ambuye ine ndikhululukireni zina zimene ndayankhula sizowona mayona imeneyo inde kudziko kuli njala koma taona nimene chimanga chikuchitira anthu akakolola sakhala ndi chakudya kodi akakhala ndi chakudya amene achite manyazi ndi ma activists onse amene ali pa social media against the government amene achite manyazi ndi ndani ma activists onse amene ali pa social media against pastor kapena reverend kapena state president Dr. Lazarus Chakwera funso why we guys we do that pindu lake nja mwina ina fesi naone pindu bantamene koma mwina ena amaona pindu ndifa chake amapitiriza kupanga ntchitidwe otero ndende kupasa na assignment ya Malawi amene muli mmangochi inuyo amene mmakonda kuyenda kukagulisa usipa kukasungu mukakwera siyenta yanu taona ni chimanga mmene chachitira bwino kuchokera pakanengo mpaka na kukafika kukasungu tapanga ni check do your analysis nde mukapanga analysis yanu mutipeze ife pa social media pa mutifunse kuti chifukwa chana Ben Longwe chifukwa chana Ntanyiwa chifukwa chana Bonikalindo mumabwera pa social media ndikumayankhula zinthu zimene kulibe china mwachimene kulibe ndichona kuti chimanga sichikuchita bwino kudziko la Malawi mveserani boma limakupasa ni fertilizer wa 15,000 koma boma sili kulesani kugula fertilizer oposera pamenepo mitengo ina kwina kwake uyoyo amacheda kuyambira kale ndi a Dr. Bakiri Munuzi kuti this is a starter pack tamene nali starter pack panopo akuti AIP affordable input program mayona ameneyo ndefunso ndona kuti kodi zimene mukuyankhula pa social media ndizona anthu amve kuti niyo mwayankhuladi tikatenga ma pictures achimanga mmene chikuchitira bwino tikaponya pa social media munena kuti tachitenga ku Zambia inetu I want to know kuti ndikafika Mponera ndipeze mawu nena kuti Mponera nditenge picture nditenge video kuna kuti this is Mponera you can see taona ni chimanga pano ndipakanengo you can see taona ni chimanga pano ndikapaka sungu you can see taona ma video clips amajati atumize kuti pa social media patipasane discipline tiziyankhula zokhazo zimene zilizoona musamayankhule kuti a professor atenge drama kupaseni chifukwa choti niyo ali kunthaboza iyayi ineyo ndisachepepo pano ndinabwera kuzasutsa zimene anthu ena akhala akuyankhula kumanamiza anthu ine ndemwe ndimakhala patsogolo njala iliko ndizoona chimene ndachiona chimene chili cholondola ndipo ndichona kuti ineyo ngati Ben Longwe ndi apemphe achakweranso mwina audio yapo yamba jasana ambe ndikukwera kwa katundu ndikumene ndakuona kuti ndikapita ku grocery ndikukagulako sugar kukoneka kuti sugar uyu wadula ndifake timapempha boma timapempha Chakwera bwanji kapena kupempha Minister of Finance bwanji muchose sonko pa ma daily basic needs ya anthu zimene amazifuna tsiku ndi tsiku zakudya chani chifukwa zinthu zodi zadula Achakwerawo tiyapanga approach koma zoti Achakwera akugula zida atenga drama ampasa zune sata kaya sada mpasa afuna mpasi
those are propagandas Amalawi kuchita kuchisema chinyawu ndi kupanga ma document okhala ngati kuti original ndi kuwatumiza pa social media kuti zimveke bwino. Ife takukanirani, ine ndakukanirani zimenezo. Sambi zimenezo ambuje chelungu wakwinani amaona zimenezo. Ndipo one day wina wake will face the consequences of whatever you have done here on planet Earth. Ndikuze zimenezo. Aliyense azaweruzidwa. Komano every day creating a propaganda against someone. Muntu yondesa kukuya nkhani, muntu yosa kukunyozani. Inetu ndifanya kepena pake ndazibweza kuti muntu kwana sayaka. Muntu yukumpasa makofi sayaka. Muntu yukungenda myala ndi convoy sayaka. Muntu yukumu imisa pa pajani pa HHI osayaka. Mayona meneyo kumanga ntu 2 days nkwa masula. Kodi muntu hameneyi ndi otani. Kumene mukuti asabwere ndi kumene amapita. Chakwera usabwere kuno mupeza mama akali mplante ya momwemo. Mayona meneyo ndikutuluka monso kamumusekera nsewu kamumpanga chani kamuyankhula zotani amatuluka mobe ulendo wa kulilongwe. Ndukafika kunyumba kwawo ndukauza akazi awo kuti ntchito ndakwera. Iyo yendera anthu. Ndani pam atsogoleri anu onse mbuyo amene wayenderako anthu tsogolero oyendera anthu. Nomati ndipite ndikakwa mfumu akuti ndikayendere anthu. Ndi a Dr. Bakiri Mluzi ndi a Dr. Lazarus Chakwera amene akunyozeka pano. Ena akakhala kumpanda ndizi akatuluka afuna misonko ndrama za misonko zata. Lero ndimafuna ndichi chose choyipa chimenechi chimene chikumabwera ndikuma in the name of civil society kapena ma activists. Muleke Grace Chinga naimba kuti chaka chino muleke ino muleke iwe chaka chino uleke usiye zimene ukuchitazi. Nyimbo imeje kozokhala yophweka koma madandaulira anthu ngati achina ntanyiwa. Una kuti tasiyanizi ma propagandas watasiyani. Kote kuti mutati mwandipha kumalawi kunoko. Muzati ya Ferdinand na ndiya MCP ai ndipeni anthu adziwa kuti ndinuyo ndipeni ntchito zanu zija kuli mitembo 22 kumzuzu mitembo 22 munapha ndipo munaswa kuti munamizira ndani olo mwakasungula amene amapangisa mademo asi nthawi imeneyo sana mangidwe mpaka lero mayona ameneyo ali ku DPP Kongo DPP imeneyo ali Kongo. Ndikumanena kuti yayi activist bwanji akupita ku MCP mwakasungula ali kuti. Mayona meneyo. Kama akasungula ali mbali ya boma koma ndifuna ndikuuze nikuna kuti chimene chimampangisa munthu akhale mbali ya boma activist chilipo. Muzifufuze muziyang'anire muzone koma panopo ife tilipona kuti pamene pavutapo achakwera akonse. Tewa pempe chifukwa tikadikira vote ya 2025 sili kuziwa mwina azawina so achakwera inu mukuti zinthu zisinthe kukapeza kuti anthu akumuzi amasatira aba achakweracha. Munthu wakumuzi samvesa zimene mankhulayo za economic samaziziwa. Angoti shuga wadula tomato wadula ndipo amadziwa kuti tomato amadula ikakhala kuti si season yake. Nde mati tomato wadula nyezi wadula they understand kuna kuti it's not the season. Koma ikakhala season yake ndikumadula ndi pamene amati zinthu zadula. Nde munthu wakumuzi mukampeza ali ku nsonkhano wa Dr. Lazarus Chakwera. Pamene niyo mtaunimu ndi mujobeke mukuti tufuna tisinthe zinthu. Tufuna tisinthe chipani. Ndeti kadikira kuti 2025 muzasinthe chipanicho mwina chikukanikanso. Ife nthawi yopempha boma ndini. Kuna utachose nsonko pa ma basic need. Kuti anthu apeze popumira. Inetu ndirekeze pamenepo. Munali ndine Sir Charles Ben Longwe ku University of Hard Knocks kumenya ndi kupumula kugwetsa chifukwa sitipanga ma propaganda. God bless you and have a wonderful night.
Thank you very much. Thank you. Amalawi amene mmatimvera pano pa Nyasa VoiceBox amenewo anali mawu abambo Charles Ben Longwe kulankhula kuti anthu tisiya kukamba propaganda kapena kuti kukamba zinthu zopanda umboni zonyoza mtsogoleri wa dziko lino ndi ulamuliro wake. Makamaka iwowa anakhazikika pa nkhani yakuti mdziko muno chimanga chikukula bwino nde tisinakusiyeni kuti muzipita kuntchito zanu zina. Timafuna tikupempheni kuti mutiuze ma comment section kuti kodi boma limene muli nalo kandi kudetsa kandi kukasungu kandi kumzuzu kubalaka chimanga chikukula bwanji mdera kwanuko. Kodi zimene anena a Ben Longwezi ndi zowona kapena ndi mapropaganda okhaokha amene akuletsa anzawo kuti asamachite. Once again, this is Nyasa VoiceBox. Tikuthokozani for tuning in and we hope to see you in the next one. Thank you.